Todo soberbo de coração é algo detestável para Jeová. É verdade que os anciãos não vão lidar com os mesmos problemas que Neemias, mas eles podem imitá-lo de vários modos. Por exemplo, eles trabalham duro para ajudar seus irmãos e irmãs. E eles não deixam a sua autoridade subir a cabeça, se tornando orgulhosos. Em vez disso, tratam a congregação com carinho. 1 Tessalonicenses 2:7-8 diz: pelo contrário, nós nos tornamos meigos entre vocês, como a mãe que amamenta e cuida ternamente dos seus próprios filhos. Assim, tendo terno amor por vocês, estávamos decididos não só a lhes transmitir as boas novas de Deus, mas também a lhes dar tudo de nós, porque vocês vieram a ser muito amados por nós. Os anciãos devem permitir que o profundo amor e a humildade influenciem o modo como eles falam com outros. Andrew, um ancião experiente, diz: percebi que, quando um ancião mostra bondade pelos outros e é amigável, isso toca o coração dos irmãos. Essas qualidades motivam a congregação a cooperar com os anciãos. Tony, outro irmão que serve como ancião há muitos anos, diz: eu tento seguir o conselho de Filipenses 2:3 e sempre me esforço para considerar os outros superiores a mim. Isso me ajuda a não querer agir como um ditador. Os anciãos devem ser humildes, assim como Jeová é humilde. Embora seja o soberano do universo, ele se abaixa e levanta o humilde do pó. Salmo 18:35 e 113, 6 e 7. Jeová detesta aqueles que são orgulhosos e arrogantes.